Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni rwan am 2 o'r gloch bob dydd. Uchafbwynt y cystadlu, anrhydeddu'r prif enillwyr ar wefan y cyfrif. Ia, mae'n edrych ymlaen garw yn does. Y Fedal Gyfansoddi sydd heddiw, wedyn da ni edrych ymlaen at Fedal y Dysgwyr, y Fedal Ddrama, y Gadar, y Goron, heb anghofio'r prif enillwyr, y celf dylunio a thechnoleg. Da ni'n cyd-fynd ar thema yma gan yr Urdd i bawb. Mae'r seremonïau i gyd yn cael ei arwyddo o ran BSL. Maen nhw'n deithau bod llwyfan y cyfrwy yn barod. Felly, dewch i'r mynd draw at brif seremoni heddiw, Defod y Fedal Gyfansoddi. Tawelwch os gwelwch yn dda. Pam plannu pan mae'n rhuo, hau gwair pan fo'r gwynt o'i go, i be twtio'r bordor bach. Mae hi'n well pan mae'n hyllach i adael i'r storm droedio yn frwnt ar hyd blodau'r fro. Pam sgwennu pan mae'n duo, dweud gair pan fo'r byd o'i go. Y peth calla dalla di yw i awen i stewi. Ond, yn nerth yr hyferthwyr, mae na Gymru'n mynnu mwy. Er y bydd heb dywydd dy, mae egi. Nid oes mygu hawl o geiriau fel gyro yn ferw o aur hyd y fro. Awn am deiliach hydolus, yd y llan a blodau llys, torri a hawl brwyn y traeth a danadl ein dewiniaeth. Dwy'n syfu ar lili wen I'w rhoi ym mhair yr awen. Croeso i Defod Prif Gyfansoddwr Eisteddfod yr Urdd Sir Gaerfyrddin 2023. Fel y gwelwch chi, mae seremoni yn wahanol iawn eleni, a mi fydd y seremonïau drwy gydol yr wythnos yn dilyn yr un drefen. Mae blas yr ifanc arnyn nhw. Cwmni Theatr Ieuenctid yr Urdd sydd wedi dyfeisio seremoni o'r newydd, ac hefyd aelodau o'r cwmni yn cymryd rhannau blaenllaw. Mae'r seremoni yn seiliedig ar chwedl Taliesin, lle mae Ceridwen a Gwydion bach yn trawsnewid eu hunain i wahanol anifeiliaid. A dyma yr anifeiliaid sy'n cadw cwmni fi fan hyn ar y llwyfan. Ar un trawsnewid, gobeithio, fydd yn digwydd i un o'r gynulleidfa, yn trawsnewid o fod yn gystadleuedd i fod yn fuddigol. Sain, cerdd a chan yw llinell agoriadol citgan ymdeithgan yr Urdd, a dyma ni yn agor yr wythnos yn sain cerddoriaeth. Mi oedd y gerdd ar ddechrau'r seremoni yn sôn am yr awen, y grym creadigol sy'n y tu ôl i bob celfyddyd. Mae'r 6 anifail yn cynrychioli y 6 awen. Felly, mae'n fraint gallu i cyflwyno nhw i chi fan hyn. Pob un yn cynrychioli'r 6 phrif gystadleuaeth drwy'r wythnos. Rowch groeso felly i awen cerddoriaeth, awen iaith, awen drama, awen barddoniaeth, awen rhyddiaeth, ac awen celf. Heddi, i ni yma i ddathlu anrhydeddu Prif Gyfansoddwr yr Urdd. Medal goffa Grace Williams yw'r fedal,
ac mae'n cael ei rhoi eleni gan yr aelwyd leol, sef aelwyd Llyn y Fan, a diolch i bob un am ei cyfraniad eleni. Y dasg oedd cyfansoddi un darn allan o ddewis o 4 tasg gyfansoddi. A'r beirniad yw Dr Owain Llwyd a Dr Daniel Bickerton. Mae Owain wedi ennill y wobr hon 2 gwaith, ynghyd â thlws y cyfansoddwr yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Bu'n darlithio mewn cerddoriaeth yn y Brifysgol ym Mangor, ond erbyn hyn mae'n gyfansoddwr llawn amser. Mae Daniel yn ddarlithydd hun mewn cerddoriaeth yn y Brifysgol yng Nghaerdydd. Mae Daniel hefyd yn gyfansoddwr proffesiynol, ac mae waith wedi cael ei berfformio yng Nghymru a thu hwnt. Rowch groeso i'r ddau os gwelwch yn dda. A rwy nawr yn galw ar awen cerddoriaeth i dywys Owain i'r llwyfan i draddodi. Daeth 9 ymgais i law ar gyfer y gystadleuaeth hon eleni. Peth braf ydy hynny wrth gwrs, ond teimlai'r beirniaid bod le i nifer fwy o'n gyfansoddwyr ifanc cystadlu. Efallai bod toriadau cyllid ar gyfer y celfyddydau yn gyffredinol ac ôl effaith cyfnod clo Covid wedi gadael nifer o ddisgyblion a myfyrwyr ein cenedl braidd ar goll. O ystyried y sefyllfa anodd yma felly, mae'r 9 ymgeisydd i'w glodfori am gystadlu. Heb os, mae angen mwy o gefnogaeth ar ein sefydliadau addysg i annog a magu hyder ein cerddorion ifanc, a hynny ar gyfer dyfodol cerddorol llewyrchus. Ansawdd recordiad gorau'r gystadleuaeth gyda pherfformiad proffesiynol o'r darn oedd Cyfnos yn y Goedwig ar gyfer ffliwt, fiola a thelyn gan John Iesta. Fel mae'r teitl yn awgrymu, mae'r darn yn llwyddo mynd â ni am dro drwy'r goedwig min nos. Yn gyffredinol, mae angen llawer mwy o ddatblygu gyda'r syniadau a thechnegau cerddorol. Mae'r gwead braidd yn llawn a gallai wneud gyda rhywfaint o ofod anadlu yn enwedig o ystyried natur raglenol y gwaith. Mae awel yr hydref gan Lolwyn yn ddarn raglenol tynyddol ar gyfer ensemble Llynynau. Dawn y cyfansoddwr yw'r ymgais i ddarlunio. Serch hynny, mae mwy o le i feddwl am y lliwiau hydrefol a neu'r awel os yn canolbwyntio ar synau ysgafnach yn gyffredinol. Dilwyn yw'r unig gyfansoddwr sydd wedi cyfansoddi ar gyfer offeryn unawdol. Mae'r darn cynnen ar gyfer unawd telyn yn arddangos gallu eiddfed y cyfansoddwr i ysgrifennu yn idiomatig ar gyfer y telyn. Mae'n amlwg bod Dilwyn yn deall y delyn i'r dim, ond bod angen mwy o hyblygrwydd ac amser i ddatblygu'r syniadau cerddorol. Efallai'r cyfansoddiad mwyaf mentrus a beiddgar y gystadleuaeth oedd Symffoni Rhif 1 gan Stanley Hardman, sy'n disgyn mewn i'r eithafwydd y categori cyfansoddiad i ensemble offerynol. Ie, darn swmpus tua 12 munud ar gyfer gerddorfa lawn sydd yn gryn dipyn o waith i unrhyw gyfansoddwr. Serch hynny, ceir nifer o wallau sydd o bosib yn perthyn i gyfansoddwr uchelgeisiol ond dibrofiad yn y maes cerddorfaol. Darn nad oedd yn gynnwys ar gyfer gystadleuaeth oedd y rhosyn ar gyfer ffliwt, piano a chor SATBB gan Pupur. Cyflwynodd Pupur darn mewn arddull sioe gerdd yn seiliedig ar eiriau Saesneg gan y bardd Edward MacDowell, To a Wild Rose. Yn anffodus, nid yw'r darn yn cyfri fel cylch o ganeuon na chwaith fel rhangan neu gitgan. Yn hyd un o'r beirniaid, daeth duo ar gyfer cello a piano gan Esgwys yn agos iawn at uchelfannau'r gystadleuaeth. Serch hynny, penderfynwyd cydnabod gwreiddioldeb llais cyfansoddwyr dros y gallu i gyfansoddi pastiche mewn arddull clasurol gorllewinol yn y gystadleuaeth hon. Cyflwynodd y llwynog gwyn darn hynod fentrus o'r enw Traws Plygainiadau ar gyfer theremin, piano, oboe a llynynau.
Soniodd y cyfansoddwr yn ei esboniad bod y darn yn archwiliad i bosibiliadau'r offeryniaeth anarferol hwn ac yn ymarferiad mewn trawsnewid can o draddodiad canu'r plygain ar fore dydd Nadolig. Gall y theramyn bod yn effeithiol iawn mewn perfformiad byw, ond efallai bod y gosodiad rhythmig o'r offeryn yn rhwystyr ar gyfer perfformiad llwyddiannus a chywir. Yn agos iawn at y brig eleni oedd y darn Branwen, y Ddrydwen a'r Môr ar gyfer 8 chwythbrennau gan Deo. Mae'n ddarn ffyrnig mewn amsernod 5-8 sy'n adrodd stori llawn drama a hiwmor ar adegau. Ceir defnydd celfydd iawn ac idiomatig o weadau offerynol yr ensemble, ond efallai bod y tempo o gwafer 130 ychydig yn gyflym ar gyfer perfformiad byw. Cyflwynodd tanau perfedd 5-4 awd ar gyfer ffliwt, fiola, telyn ac offerynnau taro. O'r defnydd o dechnegau effeithiol hyd ddeialog positif parhaol yr offerynnau, roedd tanau perfedd wedi ein swyno o'r nodyn cyntaf hyd i'r diwedd ac yn ein gadael ni i awchu i glywed mwy. Tu hwnt i'r ymwybyddiaeth gref o offeryniaeth a thechneg sy'n amlwg yn y gwaith, crefft fwyaf y cyfansoddwr yw bod pob symudiad yn gweithio fel uned mwyn creu cyfwanwaith pendant, cryf a synhwyrol. Poco Allegro sy'n agor y gwaith, mae'n agoriad effeithiol a chynnil wedi seilio amgylch y nodyn ec-siarp ac yn disgyn i ec-naturiol erbyn y diwedd, sy'n destyn i'r sylw craff y mae'r cyfansoddwr yn gosod ar y defnydd a pherthnasedd rhwng cyfyngau penodol drwy gydol y symudiadau. Mae'r ail symudiad conmoto yn llawn egni ac yn cyflwyno ychydig o hiwmor ffraith. Canolbwynt y gwaith ydy'r adagio. Dyma i ni gwrth gyferbyniad effeithiol tu hwnt, llawn drama, gydag adran molto espresso hyfryd i'r ffliwt a chefnogaeth bwerus y fiola. Uchafbwynt y gwaith i ni ydy'r pedwerydd symudiad, moderato, ma con moto, chweres, celfydd, llawn hiwmor, gyda defnydd gwych o'r drwm gwifrau. Mwy o hyn os gwelwch yn dda. Mae'r 5ed symudiad andante molto yn cloi'r gwaith gyda gweadau hyfryd drwy achwilio cyfyngau mwy agored megis 4eddau a 5edau. Dyma gyfansoddiad a chyfansoddwr ifanc hyderus, modern ac o safon uchel iawn sy'n llawn heiddi'r Fedal gyfansoddi eleni. Yn wir, roedd y ddau feirniaid yn unfrydol bod darganfod y llais ifanc yma drwy'r brif gystadleuaeth bwysig hon yn hynod o gyffrous ar gyfer dyfodol a chenhedlaeth nesaf o gyfansoddwyr Cymru. Mae'n bleser i mi gyhoeddi mae enillydd heiddiannol iawn y Fedal gyfansoddi yn Eisteddfod Genedlaethol Urdd Gobaith Cymru, Sir Gaerfyrddin 2023 yw tanau perfedd. Diolch. Diolch o galon i Owain am draddodi'r feirniadaeth a gwych clywed geiriau mor gadarnhaol yn y gystadleuaeth a'r seremoni gyntaf yma, wrth gwrs, ar ddechrau'r wythnos. Diolch yn fawr iawn. Felly, mae'n hyfryd clywed, wrth gwrs, fod y fath safon yn y gystadleuaeth drwyddi draw. A mae'n braf datgelu, mae'r trydydd yw Katia Rhywmin o Stockbridge, Massachusetts, yr Unol Daleithiau. Llongyfarchiadau mawr iawn i Katia. Mae'r ail yn dod o dymu bach nes at adre, sef David Ingham o Ysgol Gyfun Gwyr, Gorllewin Myrddin. A mae dod i'r tri ucha mewn cystadleuaeth fel hon yn gamp yn ddi hun. Felly gawn ni estyn ein llongyfarchiadau twym galon unwaith eto os gwelwch yn dda i'r ddau ohonyn nhw. Ond mae'r enillydd yn ein misg. Gai wahodd y 6 awen ymlaen, a mi fydd awen cerddoriaeth yn tynnu blodeiglwm o ber lysiau o'r pair.
At fy chymig buddigol, ewch yn awr, ond dewch yn ôl. Tanau perfedd, I gyfeiliant y ffanffer, gaid y wahodd di I mewn i'r golau. Pleser o'r mwyaf yw cyhoeddi mae Prif Gyfansodwr Eisteddfod yr Urdd Sir Gaerfyrddin 2023 yw Gwydion Rhys o gylch Bangor Ogwen, Rhanbarth Eryri. Ac mae criw Theatr Ieuenctid yr Urdd yn awyddus iawn I ni gyd I adnabod camp Gwydion drwy bawb I ailadrodd y geiriau hyn. Urdd Gobaith Cymru. Urdd Gobaith Cymru. Gwydion Gobaith Cymru. Gwydion Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. Llongyfarchiadau mawr iawn I si Gwydion. Mae Gwydion yn 20 oed ac yn dod o bentre Rachub yn Dyffryn Ogwen. Mae'n gyn-ddisgybl ysgol gynrydd Llanllechyd ac ysgol Dyffryn Ogwen Bethesda. Ac ar fi'n cwblhau I ail flwyddyn yn y Coleg Cerdd Brenhinol yn Llundain. Cyn mynd i'r coleg, fi oedd yn hynod y ffodus I gael gwersi cerddorol yng nghanolfan gerdd William Matthias Caernarfon ac yna yn adran iau Coleg Cerdd y Gogledd ym Manceinion. Dechreuodd Gwydion gael gwersi piano gyda Sioned Webb pan oedd yn 6 oed, a gwersi cello gyda Nicky Pierce pan oedd yn 7, ac mae wedi bod yn gystadleuaeth cyson yn Steddfod yr Urdd dros y blynyddoedd. Mae wedi cyrraedd y 3 ucha yng nghystadleuaeth y Fedal Gyfansoddi deirgwaith o'r blaen. Ac os ych chi'n meddwl bod y wyneb yn gyfarwdd, Gwydion ddath yn ail
ar yr union lwyfan yma yn y seremoni hon yn nimbych y llynedd. Tipyn o dalent. Ac mai cyfansoddi sy'n mynd â'i fryd bellach, mae e dal i fwynhau cyd chwarae, ac mae'n aelod brwd o Gerddorfa Genedlaethol Ieuenctid Cymru. Ac ym mis Awst, mi fydd yn cynnal sesiwn gerddorol ar y cyd a'i dad, Rhys, ym Mhabell Oncor yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Felly, os ych chi yn yr ardal, newch yn siŵr bod chi'n mynd draw. Hoffai Gwydion ddiolch o galon i bawb sydd wedi helpu ar ei daith gerddorol hyd yn hyn, ac am daith mae wedi bod. Ac os drown ni gyd nawr at y sgrin, fe gewn ni glywed blas o'r gwaith buddigol. I Gwydion Rhys, un ar awen arbennig ydyw hwn, un a dawn frwdfrydig, a'n braint yw a'i godi i'r brig, y Gwydion bendigedig. Llongyfarchiadau i chi. Diolch yn fawr iawn i Daniel ac i Owain hefyd am draddodi ac am y gwaith beirniadu. Llongyfarchiadau unwaith eto wrth gwrs i Katia a David ar ddod mor uchel yn y gystadleuaeth yma. Ac i derfynu'r seremoni, mi fyddwn ni gyd yn canu ymdeithgan yr urdd ar ei newydd wedd, a mi fydd y geiriau yn ymddangos ar y sgrin i chi ymuno mewn. Felly, i ni am eich gadael chi, drwy longyfarch Gwydion Rhys, Prif Gyfansoddwr, Eisteddfod yr Urdd, Sir Gaerfyrddin
2023. Bonedd glad gyda gweri, boes yn gryment ger i'w bron. Merched mwyn a thonciau, roedd at gyfer affer hon. Dewch a'i thelyn ddwyles fwyn, hen a laron sy'n leiswyn, a glais orthleg a bwyn Cymru fydd. Sain cerdd a fan, hen Cymru fan. Heddiw rhan o Cymru wen, Cymru fan. Plant Cymru fydd, hen Cymru fydd. Codwn enw Cymru fan. Plant Cymru fydd, hen Cymru fydd. Codwn enw Cymru fan. Wel, Gwydion, yn gyntaf oll, llong gyfarchiadau mawr I ti. Sut wyt ti'n teimlo ar hyn o bryd? Dwi'n teimlo'n gret, diolch. Gys ti fyniadaeth gref iawn fan'na yn do gan y beirniad yn deud mae dy grefft fwyaf oedd bod pob symudiad yn gweithio fel uned, felly mae rhaid I fi ofyn I ti, sut nes ti o? Wel, efo'r cyfansoddiad yma'n benodol, y ffaith bod pob symudiad yn uned oedd yn ychwanegu at ei gilydd I greu cyfanwaith, oedd o'n help I greu darn oedd yn fwy ffocwst, yn fwy o ganolbwyntio ym mhob darn. Faint o amser nath o gymryd ti I gyd te? Cwpl o snosa. Cwpl? Ia, rhywbeth felly. A pwy a be sy'n dy ysbrydoli di? Wel, gwahanol bethau. Mae yna gerddorion, sialydd Stephen Isserlis. Dwi wedi darllen yn rhywle fod ei berfformiadau fo'n swnio fel batalion meddwl fel Gyfansoddwr. A mae hynny'n ysbrydoliaeth I mi. A mae rhaid fi ofyn ti am y ffug enw hefyd, tannau perfedd, o lle ddoth yr syniad yna? Ffaith bod hen offerynnau llinynol a rhai ar gyfer cerddoriaeth gynnar heddiw yn defnyddio perfedd ar gyfer gwneud y tannau. Gwych. Wel, mae mam drafa yma a dwi'n siŵr bod mae a dad ac yn siŵr yn hynod o browd. Waw, anhygoel yn da. Wel, da ni wrth yn fodd a falch iawn dros Gwydion yn dan. Ie, a chi thefydd un peth? O, yn hollol, mae wedi ffindo'i lwybr I hunan yn myd cyfansoddi, dydw I ddim yn gyfansoddwr. Felly dwi'n edmygu'n fawr ar hyn mae fe wedi wneud. A jyst yn sydyn iawn, beth sy'n nesau ti? Mwy o gyfansoddi gobeithio. A dathlu, dwi'n siŵr llong gyfarchiad y mawr ti'n wyth eto, da iawn. Diolch yn fawr iawn.